Ade kau kina sebeng obak ibu lawana siranunan tadiana di buta tapama maya gemuru geranunan akan te asingani Ade nadi udenaki bagaimana nasulitang geringas sarupa asal gebulawan daku ngasa ara ade kakage kisidim betunat tawan aditam Tudana budana marige rupa asal gian sangarai ade kadu diget buak imayaga sorum pa anakaran assalamina na aide kadu dia
Indong Kau dito kalamin sa pampanganab Dagapo marandegi saluna yang punenta ka mamita kang ke Manandu paganay tindu kaso kadutu sabeng Barang tariti bengkasu tau kumpasan kasuri iman titorang Kadin aginan ni sapang kata punya karupa apa hidayang pu Dea tau pedi pendetu asang kirani kanggeri Gia sonu tadaya sana geri ejarim Madung nadi detu jia singa kani mahapa Tahu jaga rupa di pendetu na anak kenegu ke pakke sasara kini kande detuan Nau kasana dia di maju pengkap daya hiduran kanai Sau buka api ani budogi maung ai nude mapu seapa Sidang penderak kepakadena keria di majuda amai kumari dekei kande detoan Nakang na umi pangkang sapa muki tali bengpensadi di pegeyonang Yonang atapunai neka muka usiran di kibu duga kande deto anak-anak bekang kede Pai sebutan sadi manusia keria tara kegeda di detu dia sining beto beengkaring Lalu nung nanang ubah bengsangkaku beda-beda Kampung sumining digering digu pede pendetu ina ubudadang Deinang na ubuduna getu mana kapelala dan yuna amai ku mahari Diyo so tingberi yo kuing dukari mari Dekan nasi sinung Wang kakak umaya masih kena daki dekat sakadida penderi isa-isa Gendinga tinggal sabun sana berkapaki Pada carudawan itu manungka kedua yang kada tunakan hubung kegeri Dong beka pagi pagu yewa kasa ditiara masuk kata ipanumpang sang Reina ugi nani sapang kata ina oda jisi mana naya udah sultan sana geriadi Mayung sa'ar katatin Rakang aku pede pendetu ina ubari kudai Ayaking asapang kata pergi pese Raunay na upemanu betul mana berdena Peka hidup pengaran dedeki ina pesti nganai Go betul sisinu sinu Wang kakak umaya pikiri ena kapanan de ude ina linan saka dulu hitamu ka api Riana tali berpensade kepala nikase Tamu ka adimati anu tua ayan yang kakak sisa deyun sapa kapa mende ina ude akung Ngasar bekam kuduangi ing bentuk gengkani Jangan aku pede pendetu ina una disim Opa manu betu manu ada nagen budoa Kalau kana ubeng kaki sembi aku salah kau sadil kakak ilu desu sana ke batumu penadi Maru mana ya sati gana timbang tapuing detie gedamang Na ina usu bakak gedagu sekali deing itu hati mengiopung Wei de inu wedu lutekang apelinding engkad
pia kami mana berasarati kamana berkadenan datang ami pengangaring kami kuting berami ingin ku sungin bide laming negeri dan sapang tertaru pedei pen deto so ada nadide ni yang kasuman sumangan detuna ayah berpekada toko sira nama berisu bedai putapar kage mapai pada pegunung sabitiara masuk kata de dage una de parisai mayang kata de ino kampung angkare ora betala di sampit ni nampu aku mesti ge de na de dan na kuli penditu na ubedeng ke tau mana anasi ge ana de luyung maju ke pengalan derada de nak sering anak buta paru-parum pangkaso alagi bentala singan sadi beeda ropa atana de nakaru denerinam kau begi di damai di nanta uaya piki Reyana tamu kasuminin di kepala dikase tamu na udini sengani nede na peru adu nede beronderum doman ada aunu tanah kana mau tok pendengar sare nudet tosi yasin magi nasudin di ngenanan ayah sudutan sana geriai Manyung sana geri antara kana mahutung pengkami di sabing pinso laudung hari pegestarung berana kuaan so bangeraga kampida damai ragu balu yang ka aku dewadi kini dedi aku tambi dei di engka bakau ke dewadi imbetul engka tahu damu abun sangat koso minen dige di dan nai di na di nang kudem de nang nak tagi mi kiri na ina o aria kini gupui de insai ratung na soki nampung kampung au bebudin sale disa salaka baki nampung kakanu Pongano bingka kapanang pungisa mapaya gesambi Ingaran ada masalah dulu beku mana biru tu mana kupian hati tiba bengi kapende urung Gaung kaki salunu kalung berupa apa sulutang kada sugerun sama je kata nana kain Deni dang dan kesultanan kaulu teyung kumaya gupuna de mana itu dung sabuk berada ini nagen salamin ku begumbe yana say mayang sanan de upami ne kengka amai kumi tanah sona ai penim penuh gena sabuk pedo Barangka sosang kira nuting dege deto kia deto anso pamilia ato na yuda deto Lama kato usang kununa yesana di deto dia sima ide yude yo Atawa ide yude yu gendinga kagi so mia dege tiga tenakui Gentang asugena tang taru ka ayat apa kandu deso minguna Akuna kadisiti ruani aluk si pakaradu nadaku pakaung Baana ini kapuri akan si puktar saudaya tamang kibili Yanti kami aram pada aku
kuna kanu istana bunga ampai surun danang kuna detan eyana rau yasa tada mana masuk kata mingi belundu kuruna kanu budanan nene detang mata tapenuku dana marande ada tahun mana dayun kanu budanan detak apa di nai lung kanu mau kelum mau deba aku mampu majaga uba aku siruna ya aku baki baju salakana pelingku inu drama uba aku ki pempira tanpa sapa diri dan ku karurenu temuana api apembe samara pekerista unayani pekepimpiran rakyat ayaku dempala dekamana ginawe mande tapa jangan pekerista unayana sekabiling yang tika kaki istirahat benar dibeli nesarupa kabudina mare pada ini gedung kasum berhingga ini rapene tiana de pada dua deguna eno dan kanu bude ai pande patiu sudah tu ada dum mangku bertambu upi ada po tiga kena pegenteru kage ngene taku amangu depan keranu nakakai so miradu begina sa unaya nagru semak ada dan juga sumiratu kusempa de toming kapupai sarang nadika de demi daru daru apa saku nafsena angkum Peina ina ulu kesakena kadi siti ruhani napag di mata iyungku mahaderi eding neyo wapap penutu dan iwa diwanak kema seyo abu bentuk naing geda ini umang sama nabu muslim sami dena badi beloyaring Mayuna ini tinggal 10 makin denau rawatan kasubu subun se ni angka 5 pendi di mata gede dan dega tutu naruku ngabentai ai nun bangsa isulutan sana geria di mayuna kagi estumin dan di kagi unang koka matakan nubuningan ya pikir bambu kalu buni sinan di gelungun sinan dungan ada tabu maka sendung sabi tiara me so katarin arandang tadinya sapa letanu enuma inanan taninya busaka busade deno isale gene satam Gereng sarugi di bunang kusta kamayu bekai Rai desa apa nuri niwai desa depan seorang kaya gadis Nana salamat umi ida bangonor na itu tun duga kanon